Hello, it's me, Mister Kiphire Vlogger. Viewers khan, aji ami apni khan logot bishi khushi pai ase. Aji tu ami la khushi din ase. Isor pra ami la rasta ekta khuli dia karne ami khushi pra video khata pra ani dia ase de. Etu tu ki ase koile, moi aji Google AdSense paise. Age te moi la Google AdSense apply kura time te alop galti thakise, etu karne moi deri pra moi la Google AdSense tu pa nai. Alop din tu hoile moi alchi bi kuri thakise de. Ami tu hoile Google AdSense napaile ami la YouTube kholia tu hoile meaning tu ki ase na koi kena moi ekta mon dukh bi thakise. Moi la channel tu hoile philabo na ki aro dusra khulibo na ki bi bhabna kuri thakise. Hoile bi apni khan morom kura aro apni khan modot kura opor te para etia 10,000 plus jai ase. Aro etu philabole tu hoile bishi loss kotha ase. Aro etu tu hoile kinika kuribo na koina bishi problem thakise de, bishi bhabna thakise de. Hoile bi ami mon dangor kurise. Ek din hoile ek din jana manu log kuribo. Aro ami ke modot kura manu log pabo koina moi mon dangor kuri thakise. To ami besarise, besarise, ekjon ekjon logote contact baje loa baje kuri kuri jai kena moi brother ekjon ke log paise de. To brother ekjon ke log pai kena kotha kura time te ekdam khushi pra, willingness, khushi pra ami ke ai aibi, apni ke modot dibo. Ami etu nimite moi modot kuribo nimite ami dusra rasta pra manu ke modot kuribole eku nai. Hoile bi moi enika te manu ke modot kuribole moi ready te bohi ase de koi kena moi log kura time te moi bishi khushi pra moi Dimapur jaise aro etu brother ekjon pra moi ke help kuri kena aji moi Google AdSense etu paise de, Google AdSense etu paise. Aro ami aji apni khan lo Google AdSense tu hoile ani kena apni khan lo dikhabole para ase. Ami etia tu dhuri kena moi YouTube journey te moi etu dhuri kena kam kuribole ase. Etia tu moi certificate paise, moi certificate pa la name pra moi apni khan sob manu lo khushi pai ase. Etu thaka nai koile ami khan YouTube kholia tu hoile meaning nathaka ekta hoi ase. To ami bi mon dukh tu kurise. Etia tu hoile moi YouTube te etu video khan bi upload kuribole mon nathaka ekta bi hoise ekta time te. Hoile bi ami hobo na ki koi kena eni bohi thakibo aro time time te moi eni moi la video tu hoile upload kuri thakise. Hoile bi etia tu moi 12ta apni khan logote hodai ami laga video tu apni khan logote ani kena dikhai dibole try kuribo. Kile mani etia tu moi Google AdSense paise, bishi khushi paise. Aro etu tu hoile ami pra para la kotha nohoi. Hoile bi apni khan pra modot kura karne, apni khan pra hi support kura karne, etu moi Google AdSense paise. Ami ki, kitia kitia hoile bi aro khushi pra ami video bi ani thakibo. Tu apni khan pra sai thakibi, etia tu daily moi pra moi la 12ta moi la video anibole try kuribo. Viewers khan, aji ekla nohoi, poila ekla nohoi, aha time te hoile bi apni khan la support bishi lagi ase. Aro apni khan laga modot bishi lagi ase. Etu karne 12ta moi pra kitia video chutu mutu hoile bi, biya hoile bi kitia upload kore, apni khan morom pra moi logote share kuri dibi. Aro subscribe nakuri na sai thaka khan subscribe bi kuri dibi morom pra. Aro ami logote comments bi kiman tak pare iman tak likhibi. Aro ami ekta YouTuber dusra khan logot bi ami etu koi dibole mon ase. Kunba tu hoile moi nishina Google AdSense napai kena bishi problem kuri thakibo de. Hoile bi problem nakuribi, ami khan modot kuribole manu bi thakibo, ami khan pra bisaribo lage. Kon pra, kon logote jai kena hobo na koi kena rasta tu bisaribo lage. Enia hoise koile ami khan pari jabo. Ami bi ek bar tu hoile, etu tu naparibo na ki koi kena bishi mon chutu hoise de. Hoile bi aji ami Google AdSense pa karne moi bishi khushi pai ase. Etia tu moi certificate paise. Moi etu dhuri kena bhal biya jaga aro vlog bhal bhal, video bhal bhal, jaga bhal bhal apni khan lo anibole try kuribo. Ekta time te tu hoile moi la maiki bi moi jun ke, moi jun eki video bishi banai thakise. Aro moi la Google AdSense napa tu junior khan, moi la junior khan tu pai ase aro moi napa tu hoile tai bi olop alchi hoise aro etia tu hoile video te bi ahibole mon nai koi kena, deri pra bi moi la video te bi nai kena thakise de. Hoile bi Isor morom pra etu ami ke brother ekjon para moi ke modot kuri kena moi la Google AdSense etu pa karne moi bishi khushi pai ase. Aro next time te bi apni khan la support bishi lagi ase. Morom para aro moi ke support kuri thakibi, ami khan eki hath thing milai kena kam kuri jabo koina apni khan logot etu koi di ase. Aji ami la video kiman jon para sai ase, Isor para blessing dangor kuri dibi de koina apni khan sob manu logot etu koi di ase. Thank you so much. Bye.